Дадакул массери, марша догӀийла шуьга. Рад приветствовать вас на открытии монумента, посвящённого 70-й годовщине со дня рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан. Самый тяжёлый период, когда народ нуждался в лидере, им стал первый президент Чеченской Республики, Герой России Ахмат-Хаджи Кадыров, который навсегда покончил с войной, возродил нашу республику и вернул её в мирное русло. Имя человека, для которого благополучие народа было жизненным приоритетом, навсегда останется в сердцах благородных потомков. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Ахмат сила, Аллаху акбар. Тахана мел дикачу замане кхаьчна вай, Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш, Дала гӀазот къобал дойла, таханлера вай паччахь, Дала Ӏалаш войла, Рамзан-Хьаьжа бахьана долуш. Дала вайн некъа тӀехь дахар далар долуш хилийтойла вай, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ахмат сила, Аллаху акбар. Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъала войла, цуьнан цӀийнехь хӀара марша вай яккхий дӀакхелхина бой, вай вежарий дага а лаца, докъа а дан, Деле а деха, вай дерриге а къам кхин цхьа хаза меттиг ю-кх гӀали чохь, Дала тӀаьхье беркате йойла, Ахмат сила, Аллаху акбар. Этот мемориальный комплекс — это дань уважения, памяти о великом сыне нашего народа Ахмата Абдулхамидовича Кадырова, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан. Цуьнан дешнаш дага догӀу вайн, Дала бакъо толайойла, харцо эшайойла. Бакъо Ахьмад-Хьаьжас лелайора, харцо Рамзан Ахматовича эшайора, Ахмат сила, Аллаху акбар. Шен дегӀан тӀехьа шен къам лачкъийна, и сийлахь турпал гӀулч яьккхина волуш волу къонах ву иза. АллахӀ Дала уггар сийлахь йолуш йолчу Фирдавс ялсаманин цуьнца цхьаьна вовшахтохийла вай. АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин. الحاج الشهيد قدم الروح فدانا، نسأل الله تعالى أن يكون في السعادة.